Nton, bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi, terso nha povu. Mosinhu ta spera ma tudu algen sta na paz di Deus, tudu algen, ami dja N ba buska nha vida, dja N bai ben. Fé na Deus. Ma ka nhos skese ma sabru, já é sabru li nu ta sta dintu Paris, Nelson di kel jetu, nu ta tene Garry patron, nu ta tene Lavi ki ya ka ki, nu tene rapaz di Koridona toka gaita di kel jetu, nu tene Gilson Furtado, nu tene mas mas algen pa la pa nu arabenta. Mosinhu di Fransa ka nhos skese. Ka nhos skese di nho ki sta na pode nho ba ta kunpra nho bilheti manenti, nho ba ta kunpra sapatu di boka di feru pamodi txuba ta txobe. Kel dia txuba ta txobe, kel dia é pa tudu kongulader. Dia 8, já dia 8, dia, já sabru li, mosinhu. Sabru li é pa no fase kel koba bunitu di kel jetu dentu Paris di Fransa. Mosinhu, nu ten, nu ten, nu ten Lavi, nu ten ah, nha mai, nu ten Garri, patron di zona, nu ten Rapaz di gaita, rapaz di koridona, nu ten Gilson, nu ten Nelson di kel jetu, nu ten buru na txada, nu sta pa tudu angulader. Ah, mosinhu, konbersa ta sai, ma inda kel-li ka nada no. Mininu, bu ka ta ponta, bu ka ta preta pretu bunitu si. Omi, algen ta omi ta ta djobe. Ma mosinhu, nhos olha, kel live li ku nhos sabe, kel live li, kel live li, kel live li, kel-li, e ta bai pa tudu kazal. Omis i mudjeris, tudu kazal ki ka sa ta ruspeta kunpanheru más. Pamodi gósi li sin, burgonha dja kaba na mundu, na un kazal. Pamodi galinha ki é galinha ta luta pa si maridu, galu ki é galu ta luta pa si maridu. Nau, anos, nos ku nos nu ta luta, anos nu ka ta luta, nu ka ta luta más. Nos nu ta luta la na kasa pa atxa bo obu pa kume, bo ta luta la na kasa pa fin di mes pa junta pa paga konta. Bo ka ta pensa na kel otu kusa. Nha pera, N ben más pa li, N ben papia gósi li sin. N ben sama grabu ta ten, ma mi, mi ningen ka ta da nada. Na verdadi, N sa ta fla gosi nisin, kel-li mosi nho ba ta partilha pamodi kel-li é pa kazal. Kel-li é pa kazal, pa kazal. Kazal família. A ku tene bu, ku sta ku bu mudjer dentu kasa, ki nhos ta djunta, nhos ta paga nhos renda, nhos ta djunta, nhos ta sabe di nhos fidjus, nhos ta djunta, nhos ta ba nhos trabadju, nhos ta djunta, nhos ta rabenta, nhos da ka diabu, nhos ka ta txoma nun família, nhos ka ta txoma nun irmon, nun irma, nun tia, nun subrinhu, Nen merda nho ka ta txoma. A ki nhos tene nhos prublema, nho rizolve nhos dos. Ka nho dexa, ka nho dexa nun familia, ka ten irma, ka ten irmon, ka ten ka ten amigu, ka ten nada mosinhu. So ki munta gen a ta konfundi un kusa ku otru. N a ta fla ma omi ku mudjer sta yo ki kel kel kusa li. Mosinhu N sai di trabadju, N sta sima karasku, ma N ka sa ta liga pamodi mi ningen ka sa ta la no. Ma dia 8 N ta sta la Paris, N tra katxa kaera ku ta pensa N ka ta trabadja na obra. Pa nhos toi. Pamodi N sa ta bisti fatu Van Damme ku ta pensa ami é kavaku Silva propi. Mosinhu, nhos oia un kusa. Nhos oia, sima sta li. Dja N kontra ku un minina, dja N txiga, dja N konkista, dja N txora si tras, dja N dja N pista sapatu, dja N fase, dja N kontise, ti ki dja N konsigi, dja N tene dintu ku mi. Dja nu pari, dja nu sta djuntu, nu ta kai, nu ta da bida. Agora, kuse ku ki ten aver go ku familia, ku amigus, ku mai, ku pai, ka ten nada aver, mosinhu. Kada pesoa é tristi ki N ta oia un monti kuza ta kontise. Dja N dia N ta fladu ke kuza li, ma so ki N ta leba na brinkadera. Ma mi dja N pasa-l ke kuza li tanbe. Bu ta sta ku mudjer dintu, bu sta ku bo, bu sta ku mudjer dintu kasa, ô mudjer ô omi, sertu? Nhos sta ta djuntu kasa, tudu dretu. Basta bu txiga bera kasa di familia, sima ki mudjer diabu ta kamba nel. Pamodi e sta ta foka mas pamodi si familia bu ta xinta bu ta konta familia familia ka ta kontau si prublema e ta konta bu ta konta bu prublema bu omi kili kila omi kili kila bu sinha ku tene bu omi podri ki ya bu sabi o ku tene bu omi nunka bu ka ta txiga na familia pa konta kuse ki bu omi ta fasi di ben pa konta djo onton te rabentan kila nku pitadu tudu tardi li kila bu ka ta fla a kere sebe ki paga renda ki fasi un kusa bunitu kila ka ta txiga na bu familia pa txiga pa fla nho nho sta nho kusa ki nho sta fla nho sabi kuse. É sô kel ki é faze eradu. Pamodi na un kazal tudu ta era, tudu ta faze kuza eradu. Ou ta faze ki ta dadu soku na rostu ki pa otu dja matadu propi. Tudu mundu sabe. Agora é engrasadu ki N odja omi ta junta ku si familia. A kes sta dintu kasa ku mudjer é tudu sabi maravilhosa. Sabi é un maravilha. So txiga dintu familia pa ten kel familia ki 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 tudu bes ku txiga na na si kasa ami primeru kusa ki N ta fla mo si nos tudu omi o mudjer a ku tene bu ten bu maridu o bu ten bu bu mudjer ki tudu bes ki bu a kasa di familia ki es senpri es ta djunta es ta es ta ponta dedu ka bu ba mas. Tira burgonha na bu rostu, ruspeta bu kabesa. Txiga la na kasa bu fla si, Odja, i dja N rapara un kuza, tudu bes ki N ba kasa di bu familia, la bu ta tene forsa na karera, la bu ta tene poka burgonha, pamodi bu ka ta da-m ruspetu. Pamodi mudjer si ta ruspeta si omi, é la kasa di familia ki el ta ruspeta. El ka ta seta nun familia, nun, pamodi tudu omi ten ropaia, tudu omi ten un podri ki el ta fase ku un di ki ka ta dadu konta. Má si bu mudjer dexa família ta djunta ku família, es ta djunta, es ta ba tudu bes ku txiga la i ai e ta bebe sukundidu, ai e ta furta sukundidu, e ta droga sukundidu, e ta furta sukundidu. Pamodi ku ta xinta la na kasa bu xinta bu papia ku bu maridu. Família ka ten nada aver mosi, úniku sta família é so na prubléma ki ta pu. Ami N ka ten nun kasa di mudjer ki nu ta sta djuntu, nu sta djuntu tudu dretu, tudu dretu la na kasa. N ta ba kasa di bu mai ô di bu irma ô di bu amigas, so N bai konportamentu oxi mariadu, manhan N ta bira N ta ba más poku, N ta bira N ka ta mutu bai, N ta kumesa rapara ti undi ki el ta bai. Si tudu bes ki bu ta kasa di bu família, la ki es ta umilha-u, la ki es ta, kel óra ki es ta lenbra di kusa eradu ki bu fase. Bu sibi kusa eradu ki bu ta fase, ki bu ta fase, ku sta dentu ku bu família la na kasa, kel kusa eradu ki bu fase ka meste, ka meste txiga na boka di família. É nhos dos ki ta xinta ki ta papia. Pamodi aki da un kazu, aki da un kazu, aki ta rabenta-u se ka diabu mo besta na txada, bu ka ta txiga na família pa bu fla, e bo, i ta rabenta-m ki N ta pensa xuxu kama na mi. Kela ningen ka ta ningen ka ta txeba fla, ah ke trabadja ki eu toma dinheru ki eu fasi akontisi. Nun ka ta txeba fla família, ah ku ta bazai konu ka ta fla família, ah ku ta ave bu ta dadu u ta dadu tapona propi ka ta fla família. Bu ta fla família so kel kusa ke fasi eradu. Pamodi mosinhu, omi ka sta santu, mudjer ka sta santu nau. Nhos para di ke ser i runhu ku ku nhos mesmu nhos kabesa. Pamodi ami N ta sta sima sta li, ami N ka ta seta nun kasa di mudjer ki N ta sta ku el pa nu ba nu ta ba festa la kasa di si familia o si irma, o na kasa la kasa di nha kunhadu, o na kasa la kasa di familia. Ami N ta kre ami N ta kre o o pa tenta pontan dedu, N ta largau la. Ma mudjer ka so bo, mudjer ka so bo. Mudjer si gosta di si omi, ama si omi, gosta di si omi di verdadi, e ka ta seta mesmu ki es ta txeu. Pamodi ki ki bu irma ka ta ka ta fla kuse ki si maridu ta fasi? Pamodi es é santu? Nau. I el é santu? Nau. Ka nhos dexa ningen toma konta di nhos di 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 bu relasionamentu. Tudu bes ta bai autu algen grandi, algen di fiu grandi, algen sabi ruspeta kunpanheru. Ta sta dintu ses kasa tudu dretu. Tudu dretu Ta sta dentu se kasa tudu dretu Sabi da sertu Ami Ami ta bebe na trabadju mos Bu ka ta reklama N ten ropa di trabadju li Bebe na trabadju modi Mi nha vida é so bebe oke Ba ta konfundi Imajina un kusa Dja N odja argen Dja N odja argen Argen dja ben nha kasa ku se Ma ami Ami si N tene mudjer ki N ka ta ba N ka ta ba kasa di argen Ki N sabi ma ami N ka ten mutu volta da N ka ta bai N ka sta obrigadu bai N ka ta bai. Ami N ka ta bai, N ta fla nos tudu, mosinhu. Primeru N ta fla kel algen ki sta ta djunta ku família ta faze kel merda la, nhos para pamodi ku tu ben ta anda pa tras. Bo ta intende? Pamodi dja N odja algen frenti di algen, é ora ku sta djuntu ku maridu, nhos é tudu lindu maravilhozu. Ate algen txia kasa, é kel ora ku ta kre i bu ten ki ta fla kuse ki e fase di eradu. Ô pamodi ka ta fla ki kusa ku fase di eradu? Abo ta ki tudu omi ku mudjer ta era. N pode era más txeu, o pode era más poku, má tudu é eru. Ma ka bu djobe so kel ki N ta fase di eradu, kel kel ki mi ki fase, pa bu kondena. Abo ten ki ta pensa tanbe di kel ki bo bu fase. Pamodi tudu, sima dja N oja algen dja ba kasa di si familia, e bai ku si maridu, ku si mininus, ku familia, tudu juntadu. E kel ora ki es ta ba konta kuse ki mos fase eradu. Mudjer ki dja deta ku nha amigu. Nhos sa ta intende? Mos nhos oja kuse, algen ki mas bu ta toka na kel kusa di bo, di bu frakeza, e kel algen ki mas ta fase kusa eradu. Argen no xintadu, staba muntu argen, sai ku ki konbersu. Ai, e, e tudu ke sai ta bebe ta mokisi. Ma kila wanta ser ki a trabadja, kila, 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 kila se boka ka ta fla. A ke ta rebenta obu, kila u ka ta fla. A ke ta fasi konpra, ke ta pui na kasa, kila u ka ta fla. Ma bu ta fla so kel kusa ki é mal pa el. No nu kira burgonha na no rostu, nu ruspeta, nu ruspeta mesmu bo ka ta sinti burgonha di, di, di bu ta fla tantu frenti di argen, frenti di argen di bu maridu, Ô di bu mudjer i kaba ku noti bu ta buska obu pa kume, bu ta buska pitala pa kume. Nhos ka ta pensa antis di nhos fase kusa. Ami N ka ten nunka, ami N ta sta ku mudjer, N ta ba koi kasa di nha familia, ka kel ki nu ken fase. Ami N ta ba kasa di un familia di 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 desa mudjer, N ba kasa di si familia, sertu? So papia ku mi un kusa di eradu ki N fase, labanta ba nha kaminhu. N ta mostrau ma ma mudjer é ka so bo ki ten, nau. Pamodi, a kin fase kusa eradu, su ten kusa fla-m, Txoma un amigu fla-m, fla Nelson, ka ta fase kel-la, fase eradu. Un algen ki ku penteiu be branku na kadera ka ta e ka pode fase un kusa ki e kre. Pamodi ta txoma un odja algen ta ta pui kel otu ta sigi i si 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 ata si ata si ata panha algun kusa na kaza di banhu, si ata fuma na kaza di banhu, si ata furta algun kusa, si ata bebe sukundidu. Nha rapara ki kusa li mosinhu e burgonha. A ku tene bu omi podri ku ta munti mudjeris ki mudjer ki ta ba kondena. La kasa di si familia ku si omi ke ten dintu kasa ka bu leba bu omi bu abo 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 mesmu bu ka ten burgonha pa bu ten burgonha ku sta ma bu omi tudu keli ka bu leba kasa ningen ka bu leba kasa ningen abo ku ten un prublema ku ten un prublema dintu kasa ku bu omi ka bu leba kasa familia pamodi familia dja mata familia. Amigu dja mata amigu. A ku ten bu prubléma dentu kasa, a ku nhos tinha nhos difikuldadi, ki nhos tinha prubléma, ki nhos tinha kusa fasi, nha nhos dos nhos inda nhos ta papia. Kuse ki nhos ta leba go? Família, amigus, kuse nhos ta poi, nhos ta poi, mos nho nho ti nho ka ta intende amor é kuse. Munti algen ka ten amor nen pa si kabesa, imajina pa ten pa algen. Pamodi é tristi bu ta oja algen, mi nha oja algen ta panha si mudjer ta ba ku el Kabu Verdi, ta bai ta ba umilha la Kabu Verdi. É pur isu ki munti omi ka ten sorti ku mudjer. Pamodi tudu mudjer ki tene nu ta pega nu ta kume. É kela ki é prubléma. Nho ka sabe da valor sima ta dadu valor, nho sta tomadu el. Kela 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 ki é verdadi. Dja N oia mudjer tanbe ki ka ten burgonha na si kara propi. Otu nen kara pikinoti ka tene, ka ten burgonha na si kara. Dja N sta dja bu ta oia ta djunta ta djunta ta pamodi su panha omi na tolobaska ria. Ma so ki un kuza es ta skese. É si un bes. Dja dura N sta dintu ku un minina Mi N ta konta nha stória primeru N sta dintu ku un minina Nu sta tudu dretu la Kau Verdi Nu sta la na kasa xintadu Kumesa ta fika ta fla-m Mi mudjer si omi tra mai na kapiton ka ta dexa-m ba trabadju numa na ki ten Pamodi ma N ta kume si prima na trabadju Mesmu na komesu li N kel algen li ta panha-m komesu ma N ka ta konsigi N ta konta-l ben sima fetu Ka ta dexa-m ba trabadja pamodi ma N pode kume si prima Mi si N dadu N dadu N toma N ka meste sabe Kuza tanbe ka mutu sta mariadu Pua Ki omi ki ki xefinhu ta rega ta toma I dipos verdadi pa fla Tudu dretu Tran di trabadja pun na kasa Tudu be ki mi ken mina sta la na kasa mina ta xinta ku perna ku perna branku bunitu ta intentan kaisinha brumedju kaisinha ku ku ke fedju ki mi nka oja ti oji ta intentan e ta fla mi nka ta trabadja Tudu be ki mina txiga la e ta papia ne e ta papia ne mina fla bo e ta fla bu ka trabadja fla pur isu ki ki sta li na kasa nta xinti mina kuzé ka diabu Nba muda di kasa un bes kuza ngatxa sa nba muda pur isu ka ku sta ku algen ku sta ku bu algen nhos prubléma nhos rizolve la na kasa abo ka ten nada ki bu panha bu prubléma ku tene dintu kasa pa ba konta pamodi bu ka ta konta ke kusa ku ta fase eradu nunka bu ka ta konta kel ki bo ta fase bu ta konta so kel ki el fase pamodi bu atxa ma na un kazal nos tudu nu ta era mosi nos tudu nu ta fase un kusa eradu nos tudu nu ta da un topadu nos tudu nu ta sai di kaminhu ma kel la ka ten nada ver ku família ku amigus ku merda ki ten ten a ver nhos dos é nhos dos ki ten ki ta rizolve kel la pamodi mudjer si ta ruspeta si omi si ta ruspeta pai di bu fidju Mesmu ki omi dja fase eradu, bu ka ta xinti medu txoma i bu fla el. Txoma i bu fla-l. Mesmu N ta fla restu nos omi tanbe, aki nu aki nu sta ku mudjer ki nu sta ma nos e un koka baxu mudjer ku yo sta ma tudu es ku bai bu ta pasa kel burgonha, bu ta pasa kel kel poka burgonha la, ka bu bai, bu ka sta obrigadu bai. Ka bu bai, ka bu bai Xinta na kasa bu pila bu agu ti bu mata kabesa la na kasa Ka bu bai Ami N ta sta dintu ku mudjer N ta bai kasa di familia Es ta junta ku familia ta umilhan o ta fika ta ta kore nha tras N ta fla nha kore tras di nho ratxa kadera N tra kosta N ta nha kaminhu Uto é noli ki ta pu rostu Uto é noli ki ta pu rostu Ami N ta kre mi ki uto la ka ta mutu kai na mi pamodi mi é besta Mi é besta mi é besta Mi é besta mi N ka ta seta ninhun pamodi mudjeris Mudjeris, há ki é panhau na tolon, há ki dja ki ka ten ruspetu pa si kabesa, pamodi mosinhu na un kazal, tudu nos tudu nu ta fase eradu. Nos tudu nu ta nu ta fase eradu, ma ningen ka ta ka ta txiga na na familia o pa txiga na amigu pa fla si, ma oxi N pui nha maridu kornu, oxi oxi N pui nha mudjer kornu. Bu ka ta fla nau, bo so kel ki mi N fase eradu ki bo ta konta. Pamodi na un kazal tudu ta era, tudu ta fase merda, tudu ta ta otu propi ta fla kusa ki si bu ta bu ka ta kuidadu pa bu ta pega bu ta mata. Bu ta pega bu ta mata se krus. Ma kel-la ningen ka ta odja. Pamodi é tristi ki bo bu ta konta so kel ben a bo, ke kel ki bu fase di eradu, bu ka ta konta ningen, pamodi ta da-u burgonha. Mosinhu, nunka ka nhos seta ningen pa masa pé riba nhos. Masa pé so na ora di rabenta zeka diabu, ma nen ka tudu ora, pabia ta ten ora bu ta kansadu ki ka mi nu mudjer ka ta pupera nha fika. É kel-la ki N ta fla nhos. Dja N odja mudjeris, ami N ta fla ma restu mudjer ka mutu ten burgonha tanbe. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami. Ami. Abo kabelu sta na kabesa mo. Kabelu nte guardadu mo, nte guardadu. Sabru bu ta oian, sabru la Paris bu ta oian ku kabelu ku ta pensa xines. Ma mosinhu, é tristi ki dja N oja, ami N ta resebe munti algen ki ten pidi-m konsedju. Dja N ta oja pa e ka ta pidi-m konsedju mas pamodi ten algen Ke ka konsei no, el é uni boni ke ta bin entra na bu vida pa ben pa ben. Ten ten un ten kusa ki mi nka ten korajen fla nhos propi. Ten kusa ki nen ti pasa ku mi nka ta fla pamodi pamodi ten algen ninhun nunka nunka ki txiga na bo nka ta fla si, oja mo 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 mi oxi go oxi go oxi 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 N baza mudjer ku oja N sota yo N fasi. Bo ta fla nau. Abo ta jura ma bu ka ta fasi. Abo go úniku kusa ku ta fa ku ta fla é kel kusa ki mi N fase go ta konta tudu algen go, ma kel ki bo fase bo ka ta konta. Ami N sta xintadu na mesa mosinhu ku algen, algen propi ki sima sima otu é kes teatru di tikal ki fla ku riku ku tudu ta sotadu. Riku aves ta matadu pake riku es ten kusa toma. No ta ntende? Kila ki algen ka sabe. Pobri ku ka ta mata pobri, ku ta mata pobri na últimu últimu supiru. Xintadu na mesa, xintadu na mesa, pa N konta di nha parti, N ka ta konta di parti di algen, N ta konta nha parti. Algen xintadu na mesa, dja rabenta ti ki N fai ta ka rabenta, ki N ka sabe nen si tinha maridu, mi sabe ma ten maridu monti tenpu. Dretu, sabi fi, sabi da dretu ka ta da, pamodi dja ta konta gon kuse ki si maridu ta fase. E fla ma dja pega si maridu na diskoteka, ma dja ratxa ropa, ma dja kema ropa, ma dja pula pa rua. Ma mo si ami fika ku rostu na txon, ta djobe, ta ngana fla, diabu, tudu ke munta ki muntau tanbe, pa un ka ta konta tanbe. Ta ngana rabi boka pa N fla. Por, gosi, pamodi verdadi pa fla. Mi omi na konta, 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 konta ke mo fika ta bota ta bebe, toma mo kopu. E fla, abo vida ku sabi so tranka vida na kadera. Abo sa mu te omi ki so tranka vida na kadera, ku kaba li, pa un ka ta larga. Boa tarde, boa tarde, verdade. História, pa konta. Ka tem problema, ma na, na, pa, pa, na privado. Mozinho, Mi na konta modi ki pega omi, mo ki mo fla keli, mo ki fla kela, ki mi nha rataia ti ki nha kume ti ki nka pode kume mas. Ki mi pensa kaba ko kaba ten di kes mudjeris ku ta oia ta junta ku familia ta kria un bilhau, es so algen ki ta ratxau konu banha rubera. Nhos toma grandi kuidadu kel algen ku ta oia ta kondena tantu si, pamodi dja sabe ma ki kusa ma dja sabe ma ki kusa li é prigozu, pur isu el ta kre el ta kre fase es so. Dja rapara ki kusa mi na mo fo ta sanha ta sanha ta sanha. Ta sanha, ta sanha, ta koba Ten omi, ten omi ta nase konta pa ka fika na bariga propi Ami nessa di ki jetu li pa N sta ku mudjer Ki mi ki buskau, ki N ka bu ka sta di nha ratxa kadera Pamodi si sai pa bo ta parse ma ta due Pa N setau, pa junta ku algen bu ta fla Ta mo ta ta fla, ta fla, ta fla, ta fla Mi pega, mi pega, mi dagi, mi kema ropa, mi fai mas akilu Ki mi xintadu la ku rostu nha besa mi ta ojan ku boka tudu toradu li ki mi la di trabadju Dja N pila ben piladu Ma ben piladu propi Na ngana fla puta ki pariu Pamo ka ta konta verdadi ma so ki mos é grandi mos podi mata mi Burro na txa Ô nha mãe Yoli, ô Feliz Não aparece, não aparece pa na rabenta kusa Mozinho é triste ku toi alguém Ka ta konta kel ke ta fase Alguém ku toi ta konta so bu maldadi Di se dja ba mati kaiaka Di se el é pa tudu ku bankularia Pamodi algen si bo bu dja sabi ma ma algen ki fase kusa ka sabi ma e ka sabi Kila bu ka ten nada aver ku rizolvi ku mi Xinta la na kasa bu papia ku bu maridu Akusa ma bu tene un maridu ki e fase kusa la akusa ma ta konta familia pa nhos ta umilha frenti di algen Ka bu ba ku el bu ka sta obrigadu ka bu ba ku el. Fla, Nah, mosi, modi ki é pai di nha fidju? Bo ka sta obrigadu sta ku el. Si bu ta fronta ku bu maridu tantu si, ka ba ku el. Bu ta bu ta oia omi ta sta xintadu na kudu ku algen, ku rostu na txon, pamodi i mudjer ten mas vos. Bo mudjer é bu é bu figera di kansa. Mudjer é kusa ku ta atxa na tudu skina, bu ta djobe, bu ta atxa basta bu kabesa. Bu ta atxa. Si kre tola, bu ta atxa. Nton, so munti tola ki sa ta manda boka riba mundu li, sin ku ta pensa be mi é santu. Kontador si ta kontaba, parse ma dja parse ma dja trankaba, pamodi dja ka ta da pa konta mas. Pura. Ami N sabe kusa di di un di un restu fofokerus linguaradu ki sa ta ladra txeu, ki dja ki briu tranka na kadera propi. Mi sin propi N sabe ma N ta mori manhan propi N ta pui pa tudu mundu da konta. Pura. Si N sabe propi ma morti é manhan ki é sedu propi, sen sen piki, N ta pui tudu ke mensajen kusa ki N ten, tudu kes nomi ki é bazadu konu ki N pui ki ki N pudu N ta fla moku. Mi N ka ta bazadu ma mi tanbe N baza tanbe pa tudu konku ladera tanbe. Pura. Gosi ku nha N para go pamodi N sta kansadu. Ma é tristi bu toi, ma é tristi, é tristi mosinhu. É tristi mosinhu. Ya ku sta ku bu omi ou mudjer dentu kasa, nhos ta nhos ten nhos fidjus, pur polo menu nhos ruspeta nhos fidju ki nhos pari. Polo menu bu ruspeta ki bu fidju. Bu toi nen bok purgonha es ka ten, é frenti di mininus es ta fika es ta fasi kes kes paranoia. Bu toi irmas, ir primus, tias, amigus, maridu di amigus, di amigas ta djunta. Ta djunta na un omi, na un omi ou na un mudjer so pamodi djo fasi un kusa dadu ki kel otu ta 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 fasi so merda. Bo ta ntende? É tristi propi pa nho pa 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 nhos, nhos ka ten ruspetu nen pa nhos fidjus. Abo pai di bu fidju mosi, ami N ten nha mai di fidju, N ta ruspeta nha mai di fidju, kada ken pa si kantu, na si kantu. Si ka ta da sertu, si sta ku ku algen ku sta ma tudu bes ki N ta ba ki N ta ba kasa nha familia pa N be pa un milhon, bo ta bo tanbe ka bu pai, bo ka sta obrigadu. Ma sta un monti omi tanbe ki kre sta na kadera di mudjer pamodi ku siumis. Sta un monti omi tanbe ki ten ta ten gana ba kasa di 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 familia di mudjer pa bai pa umilhadu. Ami N ka ta bai. Mi N ten aver ku algun familia di mudjer? Mi familia di mudjer ta da-m kapiton? Nau. El ta da-m karni? Nau. Es ta linguara. N ka ta bai. Mi N ka meste familia di mudjer pa pa ninhun. Kada un na si kantu, kada un na si kasa. Si nu konta, nu kume nu bebe, N pun dentru nu kume nu bebe, ka ningen ka meste sabe di nha vida, N ka meste sabe di bo, pa ka konta-m. Por, ta fika tudu, abo ninhun ka ta konta ke kusa eradu ku ta fasi. Bu ta konta so kel ki so kel ki ki bu fasidu. O ke ku ku fasi eradu ka ta konta? Bo ka ta konta? Ningen ka ta txiga na mi pa ben fla si, Nelson, N ka ten kontau kuse ki nha maridu dja fasen. Ma kel ki bo fase bo ka ta konta-m tanbe. Pora! Nhos konta verdadi, verdadi pa fla. Nton, dja N oja makaku bedju, dja N oja, djoli, djoli, N ta ba na otu asuntu tanbe, mal, malu tanbe. Dja N oja makaku bedju ta manxi, ta tranka droga na kadiera, mo ratxa, mo ratxa kadiera. Gosi ta ben konta nha amigu, ten kel omi ki ta fase, klaru, bo ki ta fase ku bo é mas pior inda, pamodi alves bu ta, bu ta fase, bu ta, bu ka ta intxi kadiera, bu ta ba ospital, bu ta ba dadu konta, Bu ten fika ku pa nau e e ten ki fasi ke rapa yan ko ami yan konxi ke storia ke storia di omi ku mudjer li di ke mudjer ki ta fika ta kondena omi ki ta pui kornu di kes omi ki ta kondena ai e bandidu el ta el ta bebi txeu el ta fuma txeu abo ka de tioxi bo ka de tioxi ten odja un munti ki ya fasi ya pegadu ta ta konta mintira mi obrigadu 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 nton pamo pamo ki nka obrigau pa pa dan furu ami nta fla un kusa livru ya da tenpu antigu na vida tudu algen ta fasi se merda Ka nhu ben pukui pa riba ningen. Fasi u merda bu ten ku ami nta fasi nha merda nta konsumi nha merda fasi di bo sumi bu merda ami nta fasi nha kusa ami ami nta fasi nha eradu mi nta fasi nha kusa dretu ma dretu ki nfasi ningen ka ta oia ningen ka ta fasi oia koitadu dja ben nta di trabadju kosi kansadu si sta bera mi xa ntxoma e ben toma un karninhu li propi ningen ka ta txoman ningen ka ta kela ningen ka ta txoma. Ma so N fase un kusa eradu gosi, nin sin es ta ben odja. Bon dia Maria, bon dia pa tudu mundu. Bo ta intende? Bon dia nau, bo tardi, mi gosi N ta di trabadju. Pamodi ningen ka ta kontau kuse ki e fase di eradu. Ma kel ki e fasedu, e ta skese ma kel mal ki mal ki kel ki e fase, ma kel algen tanbe si sta konta ma ta xinti mal. Ma el e xinti mal kel ki e fasedu, pamodi el e midjor. El e midjor algen. Bo ta intende? Nos tudu no mosinhu na un kazal tudu ten un ten ten un ki kabesa mas rixu ten un otu ki é mas puteka ten un otu ki é mas bandidu kada un é di si manera ma ka nu kondena pamodi no no pa nu kondena nu larga nu dexa di poka burgonha ku sta ku mudjer omi ku sta é bandidu ku ta mundu ta fla si ah é bandidu ta bebe txoi ta droga ta fasi isu mas akilu ma Munta ta muntau ki nen diabu, kel-la ka ta larga. So u ta fika u ta briga ku algen na rua, u ta fika u ta fase paranóia, paranóia. A ku sta mu tene bu bandidu dentu kasa? Na olha, mi dja N sai di trabadju, li sta kuase 6 óra. Bo ta intende? Ami tra-m grasa di kes mudjeris tanbe ki ta ben txê na mi, Nelson, ami nha maridu é bo, é drogadu, é bandidu, é kel-li, kel-la, má ke ta rabenta-u obu ki nha pode más di 10 mininu, kel-la u ka ta konta-m. Pora! Azaradu di merda, linguaradu. Kela ka ta konta bo ku maridu ki yo sabi ma el é bandidu, drogadu, malandru, mokeru, isu mas akilu. Ago pa ke bu ka ta larga tanbe? Bu sta obrigadu sta ku el? Pa bu ka ta larga? Bu sta maradu la? Porus ku porkas, pora! Nho ta ponta nerva gosi mi ten. Ta di, ah, dja ti ten mas 10 anu ku maridu, maridu nho ta manxa na pode mo, mo di porku di India, gosi di sinha maria pa tortu ya, ah, el é isu mas akilu, bo ka sabi tempu antigu na bida ma é keli? Se na kela, se kela ki po koraji ki pegau. Pur, é pur isu ki N ta fla ma nhu ka ta intende kauverdianu, nhu ka ta intende nos rasa. Bo yo sama maridu é bandidu, yo sama é tudu kela, pake bo ta larga? Bo tanbe yo sama mudjer tanbe, ma é puteka tanbe, pake bo ta papia txeu? Larga, bu sta obrigadu. Bu sta ku puteka ou bandidu, bu konforta, yo sabe bu ka ta larga. Ku mi si mesmu fika bu ten bandona-l, manhan yo ta dja na festa ku se rostu sima rabadia, tudu asin. E ta kesi kuse ki konta. Pora. Sabru pagodan, sabru pagodan, sabru. Sabru pagodan, grogu pagodan, tudu kusa. Imajina, é tristi, mosinhu, é tristi. Nhos kria burgonha na nhos rostu, mosinhu. Aki nhos sta ku nhos podri, nhos sta ku nhos algen ki nhos sabe ma, ma, ma ta fase merda. Bu, bu ta intende? Ka meste konta ningen pa bu fika, bu ta abandona bu maridu, manhan bu ta fika ku el simé. Pa mesmu kel algen ku ta konta propi, si ten burgonha, el ta fla, el ta fla, i txena, ma el fla si, pora, abo si no fala mal di bu omi oji, oji es sta tudu ka ka ta pu fotu na facebook. Amor ti fin di nha vida, amor ti fin di vida, nho ratxa el ku, nho sa konta mintira. Pora, bo ta manxi, bu ta abandona bu maridu mau, dodu, bu ta koba, bu kaba, kaba, mi ta fla propi di un restu ki manda mensaji, Nelson, nha maridu é kel-li, nha maridu é kel-la, otu dja fla, otu, sima ki ta gana pa, si nho kre da pitada, nho txoma klaru, nho fla diretu. Eh, nton, pa pitada di nho, ah, nha maridu ka sa ta kume-m. Nha maridu, ah, infernu, nha Nelson, ka ta kume-m, ami ku Ana munta, N ka ta munta, e, e ba ku, e panha u pitada ki akol. Bo ta intende? Não, imajina un kusa, aki nhos kre da nhos kusinha, nhos txoma, klaru, el ben bo en toma. Kuma es ten ben ku stória txeu, a ku, ami, ami ta sta ku minha, ntu kasa ka ta dan pitada, ki, ki si nu sta dretu ka ta dan pitada, N ta larga, larga u abo kotu. Nton bo ka sta maradu la, bo ka sta obrigadu sta la. Nton pa ke ku ba ten konta? Buru pa larga. É si, mozinho, verdadi pa fla. A ku sta ku algen ki ta faze so mal, ku sta meio bandidu, ku sta meio ka bali nada. Anti di di pui na mau kaminhu, larga sedu. Agora ka ta larga, ta txoma, ta koba, so fedi. Kaba go ka ta larga go kaba go kaba go manhan nta kontra kos go kuros sima rabaria kabra pora ma ka nho kes tambe ma dia 8 nu sta dintu Paris di Fransa pa na rabenta mo buru na txada ma tambe ken pa go dan kanta tambe ka nho kes sima rapaz di Koreia dona ki ta kanta mo kabalu sta la Lavi ki ta punu kes sons doxi sta la nu teni gari tambe ki sta ta kanta pa tudu kongu la el buru na txada sta la Nelson Quijito tambe ka ta kanta txeu ma tambe ta papia ku ta pensa radio FM. Nu tene inda otu rapaz ki nu bai nu arabenta pa tudu algen pa kunpra si tiketi. Mozinho é tristi, é tristi go. É tristi go ku tudu algen ta txeu. Né? Ten otu ki nem ruspetu ka ten. Nelson, mo riponde tilifoni mesti papia ku bo kuse ki ya pasa. Aki sta dentu kasa. Otu ya da konta ta sai. Ta konta mintira ma ta pu kabelu. Buru na txada. Mozinho ta konta ma ta pu kabelu, ta bai ta ku amiga ta intxi kasa. Ten ti mas omi ta pega ta dja na ku. Ki ta fla omi ka nho sota mudjer. Mudjer mudjer ka saku di trenu. Si nho kre nho nho sta ku mudjer, nho larga pa ka ve nada. Nho sta mata kunpanheru. Pa ntende? Un omi ta ben ta fasi kili, un omi ta larga kili kili kila, ta ben konta. Ah, nha maridu, e dai na mi. Pa kuse ku fasi ki dai na bo? Ki omi ki ta panha mudjer la na kasa ta kusa ta txia pa sota? Nton bu sta ku xuxu. Bon, su sta ku kes tipu di omi la. Ki ta sai ta txora na kasa, ta sabi di mininu, ta sabi di panela, ta sabi ku kapiton xintadu ta speral i pa omi bai la na bo. Kuse ki bu fasi ku omi la na bo? Ma kila bu ka ta konta ningen kuse ku fasi ku omi la na bo. Ami pa nai na mudjer pamodi na i nha i nha difesa, i ultimu supiru. Nha nha ta luta ku nha bida pamodi e kre matan, nha ta difendi pa e ka matan. Ami nta kre pa pegan abo. Nta kre pa pegan abo. Pamodi nte mo trankadu dintu ratxa kadia. Nhos ten boka txeu, nhos so e ta pega, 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 e ta pega. N debeu, N ta mora ku nhos. Ken ki ta pega-m? Fla, fla un algen di Paris pa fla ma ta pega-m ku nomi ku tudu pa N bai ti kila si kasa. Dja ta ben Admilson. Pamo ka ta, abo ka sta na Paris bu kre pega-m abo? Rispondi mos. Ta parse ma bu ten rostu grandi, ma bu é grandi. Ki ka ta da pa da ku mo. Ke pa da ku otu kusa. Nho papia mi nho ten, ami mesti nho propi. Pa labanta mo pa mi, si ka pu mori ntu ratxa ka nho fla, nho pensa ami no, ka mi tudu ke karni ki nta kume li sin pabia pa bo na mi. Nho pensa ke mi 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 kilu, ami nten kilu. Ma ta txiga bira sin. Nha mana é modi? Xa nka fla nha mana pamodi es ta buska nta nu ta mata kumpanheru. Mozinho imajina un kusa, munti algen ten medu di oi pamodi sta munti zangadu ku munti na presa na mundu tanbe. É kuse? Mi nta fla sin, é kuse? Sta munti. Dja N fla kantu mudjer ku sta bu ta baza bu omi konu ku sta mu ta fase eradu, komu es aki omi, aki omi ta kansa i é ka so nhos ki, é ka so nhos ki ten kapiton di pui nau. E tanbe ka so omi tanbe. Ami sta ku bisikleta ku N ta intxi kadera ku mudjer bu sta ben ma N ta eu mudjer ami ku bisikleta dja. Ka wá trabadja fika ta nhos ta mira so kusa di algen. Ka wá trabadja no, mi tanbe nta sta ku suguransa ki so kusa nhos ta pega nhos ta pui ntu kaia. Ka wá trabadja no, na ora tudu nhos sta na trabadja sta nhos tra nhos trabadja, ou tanbe nhos ba da furu nhos tra nhos tradu fiu. Si nhos sta virjen, pur. Ka verdadi ta djobi so kusa di eradu pe pe fla, pe ka fla ma nha mi trabadja kabesa kansadu ki nsta kansadu li nsin, ma e so kusa di gera ku so kusa di briga ke sta sai. E kre kre ka ta xinti burgonha propi di komenta kusa di algen. Ni ka bai botadi, botadi, botadi. Pessoal, gente grandi ta fasi cross. Ma nós nu sta só na vida kumpanheru. E fla mi, mocinho, dia 8, lá Paris di França, mocinho, nu bai, mocinho, tudo alguém pa bai, ma ku sapato de bota de ferro. Que mulher também que tem marido também pa caixinha de ferro, pa deixar putaria. Porra, já fla já. Kes omi também que tem mulher dentro casa, nho banho bebe, só bebe. Nho banho vai munta lá na casa, nho deixa de, de putaria também. Já gerado conta também, fala, mas nho cada mundo dentro casa, mas tá munta só fora. Mudjer gosta di nsin so bu ka da kobu do dia dja txoma algen dja fla dja Pora tanbe fladu nha ma nho ta gosta txeu di mata tanbe Pora nho pensa ma omi ma omi ka ta kansa Nho kre mata tanbe omi omi un metadi sta panuleru kel otu ki sta nho kre mata Nho ka sabe tanbe bu pora gosi tanbe ka ta difendi omi tanbe Aba omi sta poku kel kel restu ki sta sa ta da so kadera. Kuze ku ta fase? Ma ka nada ku mi, kadera ka di meu. Ago mudjeris tanbe, nho dixa kadera largu tanbe, por nho kunpra obu di plástiku nho pui na kasa. Eh! Nton, nho kre ma, nho kre mata kel un, kel un omi, nho fika pa fika so panulera ku panulera na mundu? Es atrapador. Omi tanbe kexan tanbe, kexan propi keli ku keli algen familiar propi. El fla, Mudjer kre munta tudu santu dia. N fla, Kuidadu pa mudjer. Como? El fla, Nhos, mozinhu, pa N fla más, más un kusa. Nos tudu omi ki nu sta na Europa, ki nu ta, nhos sta ma na Europa ma ten friu txeu, ta trabadja, ta txega kasa kansadu. Sta ma no, nos Kabu Verdianu nu ta bebe txeu. Nhos ta intende? Aves nu ta sta kansadu. Ami parse ma mudjer ta ta kumesa toma ta toma ke kusa di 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 kume rixu, omi ka ta aguenta. Mozinho, fronta ka so lumi ku agu no, mozinho. É duedu, mozinho. Mozinho, ami keli nka ta konta. Nho da nhu purdua, nta larga mudjer, nta larga, nta fika mi so. Nta da so nha punheta nton. Mozinho, mo fla tanbe, abo tanbe, abo tanbe pa fla familia tanbe ki sa ta kre munda tudu dia mi ta txega trabadja kansadu, nfla pora. Ke kusa di trabadja di xefi li nsin? Bu ta fika ke kabuverdianu tolobasku? Diskulpa, nka ta koba no, nka ta fla verdadi pa fla. Ke ta koba, ki ki te kabuverdianu tolobasku, ki sta xefi, ta trabadja na vez di ta ora di ben pa kasa, ka ten pa kasa no. Es ta trabadja pa fla ma es é trabadjador. Nau kompas. Trabadja, trabadja, 8 ora trabadja, ben pa kasa, ben sabi di mudjer, ta trabadja ti 8 ora ta txiga kasa kansadu. Mudjer dentu kasa so txiga so txiga kasa pabia omi ta trabadja na obra trabadja txeu ta fika ku braku bunitu brasu oja mo ki nsa kuma bataton li bu ta fika forti so txiga mudjer ta kre pega pa tene pa otu ka toma mo fla pora tudu santu dia tudu santu dia tudu santu dia fla nessa mi nta korda i ta txeba oka na ke kusa nfla mo dexa dexa ku mo nfla mami e fla parse ma mudjer ta toma ramedi fla ka ta kaba mozinho mozinho nton nha fla nta ka lo solu ku agu nha fla nho ka mozinho keli go nka pera ma nta fladu ma keli go e duedu go. Kel é duedu propi. Pamodi koitadu, el trabadja más poku. El fla, N ta sai trabadja, N ta sai, N ta sai 6 óra di manhan, N ta txega 7, 8 óra di noti, kansadu, pamodi mi é xefi, kel-li, kel-la. N fla, Oli, bu ta fika ku xefi pa sénpri, pamodi bo mudjer bu tene dretu. Bo mudjer, si pa kada otu ómi, rabenta kusa bo Zeka Diabu trabadja algun bês. El fla, Nau, mos, N ta txega kasa kansadu. N fla, Konpa, dexa paranoia. Bo sta xefi, ma bo bu kontratu é modi? El fla, Nau, mi el ta pega trabadju 7 óra, pa el larga 4 i meia. N fla 4 i meia di dia, ta pasa 9 ora trabadju. N fla dexa di trabadja pa mundu, dexa pa kandesa dinheru ka ta txiga. Não, ka ta fla tudu não, ka ta kredu, sta dodu. Ma ka kubia ta ta fronta ku pitada, mos ami n ta kre, ami propi, ami te oji n ka ta konsigi panha mudjer propi pa e frontan ku kapiton dentu kasa. Pa n txiga kasa pa e da ku mi na txon pa e rabenta, nton n ta brinka obu, n ta n ta sai n ta n ta mata kabesa nton. Porra, ami propi ka pitada ku kami n ka fronta ku el te oji. Pamodi daqui a pouco n ta xinti fomi. Ma tambe ka ami trabadja 8 ora trabadja, nem sabi n ka ta trabadja. Porra. Pamodi ki trabadju ki n ta atxa tan, n gosta di trabadja ma di ki ma au ka nhos ta dodu. Ami ke mola n ka sabi kuse ki ka ta poi ma ke mola e un kes omi ki sa ta pensa da kadera li n ka sabi nho buka di nho ka ta nho kre buka obu nho buka mi mudjer ki n gosta di pur izemplu nho kantu un dos turkista ki na Europa ami oji na nha trabadju ta trabadja sabru ta trabadja sabru sabru pa n diskansa nha obu pa diskansa nha perna n ka ta rikisi na mesmu sabru pa n kume pa n bebe pa n diskansa pa n oja familia pa n sta di ki jetu n ta trabadja sabru n ka ta n ka ta rikisi na mesmu n ka ta rikisi pa ki n ka trabadja sabru sabru pa n diskansa. Omi ta trabadja di sugunda a sabru, di di 6 ora ti 8 ora manhan ta txega kasa. É lójiku ki mudjer ta kre ta kre buka si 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 padas. Mudjer tudu kes ora li bu ka ta para na kasa, el ta buka si padas. Mudjer kre atxa oru kre. Eu sei ki mudjer ta buska. Bo ta intende? Mos é verdadi na dor di ke mol di go. Mos go, mos é trabalhador, mas assim, nunca go pu trabalho frente di bu vida. Pamodi po tene, po ten vida ku saúde pa bu trabalha. Ka bu trabalha mas ki kel bo tudo algen tene trabalha 8 hora trabalha, 8 hora trabalha, ba pa kasa ba sabe di bu mininus, ba sabe di bu mudjer, ba sabe di bu família. Pamodi ta fika ta trabalha mo besta na txada, kapiton la na kasa xintadu ta ferau. É lógico ki mudjer ta sta la na kasa ya xinta, gosi gosi ya sai un paranoia ke sa ta manda algen kapiton, omi na munta, ma e ka ta manda omi kes omi ki ten obinhu nau. É só kes omi ki ten uma Zé ka diabu sinhor di meu é kela ki es ta pui é la ki es ta pui es ta manda mudjer ta fika na ka ta djobi ta fera maridu ka ta txiga ya ka kuse ka da mininu kumida mininu ya ka durmi 8 ora ma ka kumida ta txiga kansadu ta ka txiga di kansa mina ten ki ta tra si padas konpa kulpadu é bo su ka podi wa mata kabesa por ami nta prifiri pa mora riba kapiton ku riba karni ki pa mora na mo di bandidus ku pa mora di bandidas verdadi pa fla kela é sertu agora so kela ki faitaba. Fladu algen so kumesa pega dinheru txeu bira paduleru é verdadi Moi ta bira xefi ta trabadja txeu dimas Konpas é modi é modi é modi sabi No a pali sabru mo sabru nta sta na pali sibana ka txaka yera ku ta pensa nka ta koka propi Sabru é mundu ku sukri Sabru si txuba ka txobi Me ka nasa di ki jetu Panha sto sabru txuba ta txobi la paris Rapasi rapasi kaba sa ta kumi sandis. É tristi, é tristi dimas pa omi ta labanta 6 ora di manhan di sugunda a sabru ku tene ten mudjer la na kasa mosinhu. So ki mi ta fla mosinhu pa ka bende kuipa pamodi obu ka trabadja ti oxi. Obu sta guardadu dintu kadera. Dexa txega kasa bu fla mudjer subira bo djau ku obu. Da ku bu te farta, el fla problema kel-la ka nada. Problema kaba ki ka ta kaba. La ta ba? Ai, irmão, la vídeo. Ta ba, ta ba. Ai, irmão. El fla, el fla ma ta fika riba de ta, ta matxika, pa matxika. Pa matxikau propi, pa intxi kadera, pora. Ku mulher ku te la propi, kel-la é pa matxika propi. Es ta oiadu na vídeo ta txoma-m di seka, mo kes algen li si N ka blokia propi, manhan N ka ta trabadja. E ta sta na vídeos Merda, lixo di merda So bu txoma mas un ben fla bo é boi kenha Ta sta na vídeo, ta fika ta kansa kabesa Ka E ka ta fika ta txoma Porra, kabuverdianu propi Ten un munti ki Dios ka ta mata propi Nau, pa ka mata nau Pa mudjer, pa fronta ku kapiton sima nha ma ka mata Mozinho, fladu ma munti kuza ta kontise na kuza ma ku kauverdianu tudu kuidadu e poku. Ma nunka pera ma omi ta fla ma dje fla nton ku pitara dentu kasa. Larga nton, larga wara furu nton. Eh, kuza ta fasi? Nton txoma pa ma ajudau ku mulher nton. E kuzê ki ami N fla, gaju e ben dizabafa ku mi, kila e duedu. Ago mi si ami N ten koraji di txoma algen pa N fla algen ma dja N fla nton ku pitara dentu kasa. Nton fla neto, ben djuda-m ku pitara boka boka ka ta fla nin fla ningen. Mozinho anda entra Ka ten furtu Kau verde Mozinho Ami aki N ka ta fla un kusa ki é pura verdadi Mozinho N ta ri txeu Mozinho Ai ai Mozinho ten un mundu algen Eh Bon ami ami N fla ke mesmu kela ki ta txoma na tilifoni Mozinho, imajina un kusa, ami si N sta dintu kasa ku mudjer ki N fla, Mozinho, olha, nho pensa bibi brinkadeira, ma mi N kustuma fla un ta ku pitara, ma N prifiri mori un bes. N ta fla verdadi, kada ku mo mo tenis nan. Mi la Kau Verdi N fronta propi, N ta lembraba kansa la Kau Verdi N fronta ku mina la Somada, mo bazan, mo fronta, N fronta propi. Zé, Zé kadiabu tudu pan kadiadu, ma obrigadu, ta ardi, ma obrigau. Bu kre sta ku mi? Den kusu ku ba N para la Boa Vista. La Boa Vista. Na ora di amigu ka dizabafa, bu fla amigu pa txoma un amigu. Mosinhu, nhos oi, mosinhu ten kusa di amigu, kila ka kusa di amigu. Mudjer si fla-u ma si maridu ka sa ta da-i obu dentu kasa pa mulher ta pidi-u baxu pe. Omi si fla-u mulher fla-u N ta ku pitada pa mulher ta fla pa djuda-l. Si ama ka ku bia i fla ma djuda-l el ka pa perde mosinhu. Nhos tenta, ka nhos kuidadu ku ta papia ku algen munti kusa. Pamodi imajina un kusa, mi ku bo gosi di sima ta poi fla si Nelson, mi nha maridu ka ta dan obu, ami ta ten gana munta. Ben munta mi ntende si ka diabu li si mi ben ku en toma. Ben toma un padas. Nelson sta ku fomi dentu kasa, nka te kumida. Nta da kumida. Nelson nka te trabadja, nka ta djobi trabadju. Ta djuda ranja trabadju. Nton pamodi ka ta toka podi la tanbe. É mesmu kusa. Imajina un kusa, omi di omi ten konbersu ki ka ta fala algen. A ku sta ku algen ku sama ku sa ta aguenta batalha, larga kel algen. Pamodi mosinhu, duedu kusa ki ta na mundu, bu sta dentu kasa ku mudjer, mudjer ka ta da opitada bo ku gana munta. E si tanbe ku omi dentu kasa, omi ka ta, omi ta pensa so na trabadja ka ta da obu, ka ta da obu. Ami nta fla mudjer pa subi riba del pa matxika, mo fla ma subi ka nada, el fla ma ta ten mas di meia ora riba del, ka ta sabi ma ta dei ku el era rixu, el fla mi ta N fla komu? Ami n pensa di brinkadera ma e verdadi, kel é verdadi mosinhu. Ami N fla nhos. Ma si buru ka ten kabalu ka ta kume. Ta txiga tenpu ki omi ta ranja ku omi, omi ta bira ta kunpra si si pitada ta pula na kasa. Mozinhu, aki ami ami si N sta ku mudjer ki N oi ma N ka sta ta pode, N ka ta fla ningen, N ta larga ketu, N ta fla mudjer, ola mi N ka sta ta pode ku omi, N ka sta pode ku bo. Abo bu sta mutu mukadera dimas, bu ata labenta-m kusa ki N ka ta aguenta mas, trabadju, trabadju sta primeru lugar i ranja otu omi pamo ka ta da. Larga fika bo so. Ma ke ko é ser na mina boa kusa ki rabenta dintu boa vista la kela é só Dios ki sabe ken ki sta la ki konxen ki sabe. Mozinho ami nta fla nha un kusa ami nta fla mi ami kadera largu na pitara propi nta fla nha tudu kusa ma sta mudjer tambe ki te kadera largu sta mudjer ki te kadera largu ma mozinho mo ku ta fasi es ten ten mudjeris gosi ten se grupu. Mo ti verdadi pa fla, tudu mudjer ten grupu di amigas. Es ta manda kunpanheru vídiu di di omi ta kume mudjer, ta fake ku ta geme, ta fake li, ta da ku furu ku tudu, ta fase kel-li. Abo omi da trabadju. Abo na sufá dja dja brinka ku Zekinha, omi txiga dintu kasa. Omi toma banhu riba di ku ta da. E pa da riba di mudjer, mi na ten se rezon. Ten mudjer ki ta kume pa fora. So ki mo ka ta pu, ma ma é verdadi ku So ki mos pu trabadju frenti di si mudjer. Ka es mos sta ku 40 tal anu, mina sta ku 30 tal anu. Sangi ta ferve na korpu, buru na txada ku tudu ki rabadia ki ngunha ku el ku kadera. Mas no, kadera ka ta da mata ki si, mosinhu. Su ka ta aguenta. Da lisensa, moço. Não, ka ta fla tudo não. E é mesmo é que fla, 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 ele tá chama mina, mas tá toma remédio. Ma mina ta toma ramedi di Ma mina ten munti ramedi na kasa N fla mudjer ta toma ramedi pa kadera ta toma ramedi pa keli Ma pa pa N da konta ma mudjer ta toma ramedi pa teson Omi N pode da konta ma mudjer nau E kela ki ten na si kabesa mudjer ta fasi Ma mudjer ka ta fasi nau Mudjer e sta gostozu E sta gostozu Kume masan Bu ta kume kusa El fla mal é ki subi El fla mal ma ki subida dele El fla ma mina ya sta me ta kaba faxi Ma el ta kansa el tra kodela faxi pa el kaba El fla ma mala ki mina subida dele me ka ta mutu kaba N fla bo si ma mi Mi mudjer ami ka ta kaba faxi tanbe Nem mudjer sina ma mana ka kaba ti oji Ami na kanta konta tudu verdadi Nunka mudjer na vida fazen kel la ki N kaba propi Mi é besta, mi é buru Mi no, mi ka mi ka omi ki ta supu kabesa ya kaba no Avia ta Ma makaku beia afronta ku kapiton Afronta Hum. Mozinho, ta txiga tempu ki verdadi ta sai na klaru pa tudu mundu. Tamo, livru ya daba tempu antigu na vida. Antigamenti ka tinha telefoni. Omi ta binha Europa, ta ben ta pariba ta, ta kasaba li, nu ka ta da konta ka vedi pamodi na koreio. Gosi nin sin e so bu koka la nsin, dja sabedu la infernu. Nton livru ya daba. Ta txiga tempu ki omi ta papia tu pa pa papia propi. Pamodi kes tipu di omi li avês é faxi di e ben da kadera más tardi. Bai ta fronta, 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 e ta fronta ku pitadu, pamodi mudjer ki ten la, kela, kela N ta prifiri pa mata. Hum. Doido? Mesmo também mulher também ia contar que coisa ali. Di Luxemburgo próprio. Marido ka ta trabalha. Maridu ka ta trabadja, ka ta trabadja, ta modi fuma siganza, el ta trabadja 11 ora trabadja na limpeza, el fla ma tudu bes ki el txia kasa, el ta txia kasa, el fla ma, el fla mos ta limpa kasa, el fla ma el ka ten nada, so txia kasa pa el txia pa el bai pa el dita, el fla ma el ta kre ta bai pa el oja si filmi pa el oja nha vida pa el durmi, el fla ma ka ku bia el ta da riba del, el fla ta bazai obu ki el ta fla el ta labanta kansadu. N fla mina pitada ka trabadja ti oji mina. El fla nau ma mos ka sta na trabadju. N fla pui na trabadju. Eh! Malandru, malandru pa kore ku el tanbe pora. Ma kes tera li tanbe es ten mau visiu. Bu omi su ka ta kura bu ta pui un anu di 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 konje bu ta fika na kasa bu ta pui bu ta ba fundu dizenpregu bu ta fika na kasa un anu dou dou mil eru na konta. E kuse? Mudjer tanbe pumba na dia tanbe. Eh! Omi ta kexa pa si ladu mudjer ta kexa pa si ladu algen dja fronta. Bon, ami ta konta ke verdadi. Ami ka ten nun kata di trabadju. Bueno. Mozinho, mozinho, mozinho. Ami ka ten nun kata di trabadju. Ki ta trabadja, ki ta troba-m rabenta Zeka Diabu, ki ta troba-m rabenta nha Zekinha. Ka ten nun kasa di trabadju ki ta troba-m kume. Nho dexa di konta mintira pa mi. Oh, bu ka trabadja ti oji. Kapiton ka trabadja ti oji. Ka nho ben da kulpa, fla si nho ka gosta di mudjer, nho ka, nho ka ta aguenta, nho larga, nho txoma torona pa para benta tanbe. Pa bo ta fla, ah, N sta kansadu, kansadu modi? Tonton sta xintadu li sin, sima el sta, nada el ka sta nai. Si trabadju é pa el kume kusa, anho si nho ka ta aguenta, nho larga, so mundu nho ka kome ki meste. Ki sta na Kau Verdi, ki sta pa tudu konkoladera. Nton, ka nho da kulpa, ah, N sta kansadu, kansadu modi? Ô bu trabadja ti oji? Ô bu ka, ami N ka ten kansadu, mi na Kau Verdi N ta trabadjaba. Na lavora, na lavora, na masapé, N ta larga di tra di lavora, N ta ba nha ma di fiu, N ta rabenta, ben rabentadu, N ta ben pa ka N ta rabenta, ben rabentadu, N ta sedu pa manha sin kada N ta puxa boka pa ben konta trabadja na Kau Verdi, nu trabadja, mo si na la ken ki sabi trabadja na lavora é kuse? Masapé, la Lixandru Bera, bu ta ku dor riba kadera, ma uniku kusa ki N ta tra dor é la ku kadera mo buru na txada, dja N fla dja, dja N fla dja. Verdadi pa fla. Ago pa ben ku ah nsa kansadu, nsa kansadu. Bo o o bu kariga ku ba andami algun bes? Nau. O bu kustuma ba limpeza algun bes? Nau. O bu kustuma kunduzi karu? Nau. Kuse ki o bu ta fasi? E pe munta. Si nho ka ta munta, nho manda pa nos ki nu ta aguenta. Dja N fla dja. Não, ka ta fla não, senhor. Ka ta fla kel-li, ma kel-li é ka sima nhos ta pensa, não. Ka ta fla, odja, ma si mos sta na live ke fla-m kel-li, ma N ta fla si. N ta fla di nha manera di mi, kel-li é restu di meu tanbe. É ka sima N odja, odja ma si algen fla-m, konta un kusa, ma N ten konta diretu si. Hum. Si ten kusa konta-m, pode konta-m, ka ta fla. Má ka bu konta-m sô kel ki bo ki bu fasedu, konta kel ki bu fase tanbê. Asin ka ta fla. Omi ta txiga kasa ta fla, N sta kansadu, kansadu. Biroti, biroti dintu trus. Biroti nada ka ta fase. Biroti si trabadju e munta. Pitada tanbê nada ka ta fase. Mudjer bu sta kansadu, diretor di kapiton bu fla, toma. Bo nha omi, pa pa po ka dita ku otu, toma. Omi bu sta kansadu tanbe, abri fla mudjer, toma. Sen konta mintira. Sen konta mintira. Pa ah, N sta kansadu, trabadju txeu, ki trabadju txeu. N fla, mi ta trabadja, mi ta kau verde ku ta trabadja, nen paga ku ta paga, ta trabadja pa ganha 500 skuru. Di ser pa no ta dja kura na kadera, ma N ta txenta rabolha kadera sima xuxu, dja dja sta dja. Kel otu dia N ta maxi prontu. E na e na konformi N trabadja, ma N munta, N ta munta prontu. Sen konta mintira. Mozinho, kumesa sabi, dja N papia pa mi Ma mozinho, ami N ka ta N pensa furta galinha li sin. So galinha. Mas olha, N ta furta li notu. N ta furta so dos, so dos. Pamodi Carlo, pamodi França pisa em soldado. Mozinho, nho ba na nha canal verdade pa fla nho ba subscreve. Mas estou tudo nha vídeos. Não. Só galinha. Hum. Mozinho. Mundo. Na kel mundu li nu sta tudu pa nu pa nu pa nu pa nu sinti felis, pa nu sta sábi. Pa nu sta sábi, pa nu sta tudu kontenti. I dja txiga ténpu ki N fla ma tudu algen ta ben ten konta tudu verdadi. Abo ka ku nhu ka ta pode. Abo mi ta sta ku mudjer, N sta ma N ka sta mutu pode. N ta N ta N ta papia ku mudjer, N ta fla mudjer ma ka ta da mas. Ma pa nho fika amigu, kada ken na si kantu, kada ken na si kantu, ka ten prublema, ka ta da, ka ta da mas, tudu algen ta intende, ka ta da si, ma ka ta da, ka ta fla. Ka ta, ka ta, si, awa kel-li ta fitxa li, ta fitxa na nha txabi, mina. Galinha kel-li ka ta da pa furta, kel-li ta da pa furta, kel-li ta panha so dos, ami ka ta furta txeu, li nsin pode panhaba 20 galinha, nen konta ka ta da, ma N ka ta furta nau. Galinha li é baratu, awali galinha un eru. Sen skudu. Es ta bende galinha la sin. Mi ki ka ta kunpra pamodi kebra-m denti. Na Kau Verdi N kume galinha kebra-m denti, N ka fla ningen. Kebra-m denti pa frenti ku kebra-m denti la pa tras. Kebra pon pa dja sai, sai ma N ka fla ningen. N rabenta riba di pe tonu pe, pe rinka moku nta boka pa N ba ku denti, N ta trabadja. Kel-li N ka konta ningen. Na Kau Verdi kebra-m denti na frenti ku di tras. Nhos oja yo, N ka konta ningen, nen mamai. Nhos oja yo, kel-li. Na kume karni sedu pa manha na rebenta galinha tera, galinha bedju. Deus rebenta denti, nhos oja. N ten li tanbe ki da kebra, bum! Na metadi meiu. N pega ku nha mon, n pega n tra. N ka konta ningen, da ku grau ku iski da da ba ka mi. N ka konta ningen pamodi si n so n konta ta fla diabu fodi di kume. N ka ta ba kau verde ja ja li. Xamai, di na janeru n ta sta kau verde pa na kume pa nu pa nu rebenta. Buru na txada. Mi tudu gosi do be pur anu n ka ta kau verde. Si kre dos simana, kunpra pasaji bai ku nha do milheru di sabon, bai N kume N bebe, N rabenta galinha, mamai galinha N ben. N dexa ku 24 pinton, ku 14 frangu, ku 16 galinhu, ku monti galinha ta baza obu sima kabalu. Galinha ta pari más di ki mi. Ami N na janeru N ta bai, N ta Kau Verdi. Ma de viaji ku ka ta fika, de viaji N ka ta ba mufinu sima de viaji no. De viaji ma mufinu, ma de viaji N ka ta ba mufinu. Kon de viaji N sa ta bai pa N ba na katxa kaira. N bai N ka mutu sai, ma de viaji N ka ta bai pa N sai. Ma ta bai pa N pasia. Tudu fin di simana N ta sai. Ma na simana N ta durmi na kasa. Na final no, N ta pasa dos fin di simana la. Dos simana N ka ta kua ku N ta kume, N ta bebe. N ta panha nhas irma, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta sai, nu ta toma, toma txada pa ponta. Kada vez nga ta faz show la Cabo Verde próprio. Nha fla nhos, gosi nga ta bai tudo do be por ano. Nga ta nunca oki ka Cabo Verde, só nha terra nga ta bai. Burro na txada. Ta ba abraça nha mãe ku nha filho, não. Bu ta fica ali, bu ta gasta mais txeu. N ta lembra ku ano, um ano ki N kaba, N kaba Cabo Verde, N rebenta 4 mil euro na, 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 na um mês, na kel mês de férias. 400 conto, na férias ku mara, N ta Cabo Verde. Kumpra pasaji, bu kumpra pasaji mi di talheru, ue wa kume, ue la kume. Nga dinheru ka bendi galinha, bendi patu, bendi porku nben. Nha kuze? Nta nta bai ten txiga, mi so fla, mi na la samara ko fla pa nba toma galinha la la ma la kaiata ma nka bai pamodi nfika ku medu nba nkontra ku ke mina ki kume ami la ma di kaiata ki ya mata mi ya nka bai. Nka bai go. Pamodi ke ke mina ya mata mi propi. Mi ne nada nka sabi. Na ora di kaba mi na dan un pegadura dan kusa onde da na mi N kai N tomba kusa agu i kanba na boka ki mi na ka ta mas. Nta e bo yo, abo su kre pode fika pa nulera pamodi se pa mi yo fika sin. Nga di mi yo ka ta txoma-s. Nau ma sin, gosi ku N sta mansu, gosi N ka ta liga mudjer, gosi N sta ketu, N sta ketu, gosi N sta ta pensa más na nhas fidju ku nha mai, ku nha família, gosi dja N para putaria. Pamodi putaria nada ka ta leba-u. Bu ta manxe, bu ta ranja mudjer pa li, pa la, pa li, pa la, bu ta fika so ku prubléma. Dja N para pa N fika trankilu, tudu anu N ka ta obi nha família. N ka sta liga gosi. Gosi, gosi di sin é pa abrasa bu mai, pa di sin ta fla, pur enkuantu ta sta ku bida, abrasa bu família. Pamodi bu ka ta sabe dia di manhan. Pamodi oji sta biu, manhan bu ka ta sabe ma ku sta. Nton, gosi es tudu, tudu anu sta ta bai. Dinheru ka ta txiga, N ta faze piditóriu. N ta faze piditóriu. Ma tanbe si N larga bebe tanbe, larga sai, dinheru ta txiga. Mozinhu, kusa doxi, kusa pensa pitada. Naquele dia não entraram porque Onde quase fla Marcos? Esse Marco quem é? É bom, naquele dia onde? Na Lenox, dinheiro que tinha. Homem com colhão em cima de pitada. A mim Não, não estava indo com alguém. N staba dentro ku algen e ka kre entraba. Ma tanbe staba mutu karu tanbe. No entra la no staba txeu pa no kunpraba 3 garafa di uis, no ten ki ta paga e la kila é mutu txeu. Ta fika pa dipôs. Ami pitada ku karni é kusa ki más N ta ama na nha vida. Ami si nho fla si un dia N ta ku mudjer. Ki mudjer ten lumi na kapiton fla ben ka da mi nin pe ma sinta nega ka ta dentro ka nton e ta rinka mi oba e ta anda ku el ami propi si mudjer ten mudjer di kila nta kre pa ta rinka oba nta rinka pa nta da pina nkuantu sa ku bira ba djobi na morti sa biaku ba djobi nha kiminta mi si nka ta parsia ku kiminta nka markadu ku el kiminta é bunita ka bai ka bai modi. Ami ka ten ningen ki ta stroba-m ba oia nha mai. Na, gredu. Ami ki N ta bai nundi ora ki kabedan. Si kre gostu di nsin. Ora ki for, kabedan tinha dinheru, N labanta N bai. N ta ten mas. Ora ki N suka abrasa un mai, ken ku ta abrasa? Bu sta dodu. Bu ka ta bai, mudjer ta larga-u, ta fika ku nos na besta. Mai ka mai, é so mai. Agora, verdade é pa fla, mozinho. Só que a gente fica chateado. Mulher são muito mulher que atrás do ovo dentro de casa, muito homem também que atrás, mozinho. A minha costuma passa por isso, porque tá no homem. A minha costuma tá com mulher que tá na cozinha para morrer. Não tinha membro tio, não, porque na hora que tá que tá creio, eu atrás. Mas que tem mulher dentro de casa que eu da tio para fora, já não ia passar, eu ia fazer aquilo. Bu ta sai, bu ta rebenta pa fora, ku ta txia kasa, mudjer tanbe tanbe sta ku txia kasa, bu ta kre ba da po po tra po pamodi bu tanbe mudjer tanbe ku dentu kasa ku ta dau, mudjer ka ta dau tanbe. Bu ta kre para 3 dia dentu kasa ka ta dau, mi nta todjada pa ponta. Ami nsta ku mudjer kada kada un kusinha, nha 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 ka ta fika nta nta kore bu tras, bu bu pita di bo, bo kila so ka manda na bu pitada, bu ka ta manda na nada. Nha bai. Amos nha buru na txada, kumesa sabi, kuma oxi nha sta ku nhos mais ou menos, nha sta na 53 minutu. Mosinhu ta grita pa mi, la di nha trabadju. La di nha beru ku pé na txon, N ben divagar, N bin ta ben ta para na kaminhu, 53 minutu. E modi nha manu ki kiri, sabe nau? N sta li, N sta li, gosi N sta di trabadju, ma kela ningen ka ta oja nau, gosi N sta trabadju rusu. Ki kiri, pa N faze un pergunta. Dja un ki sta rusu li. Pa N faze un pergunta. Ki kasa trabadju ki ta ka ta dexau rabenta ze ze bu ten mudjer dentu kasa ki trabadju ku ta trabadja ki ka ta dexau ki ka ta dexau kume mudjer ku dja kasa abo e trabadja ta korta obo o o ta poi obo na trabadju otra vez ami tambi nga ten pidiu ajuda pa mau ya ki minta ki kidu kre no kombina pa na pa na kau verdi juntu ja ja li. Na, ta ku pena Tudu omi ki oian ta pasa, nha fika ta nho kusa. Nha pensa ka mi, nha nho ma mi ka ten seka ku omi. Mi, ami, kes omi ki sa ta la ka seka di. Pamodi, ki ki? Omi ki afronta ku pitada dentu kasa mo. Mosi, ami ka ten nun trabadju, nta trabadja, nta txega kasa ki mudjer ta fla, N ben munta pa N ka munta. Si kre, si kre ku ngana tudu santu dia. Abo sta dodu. Mosi, nha, nta fla, nta konta nha storia, mi ntra mudjer di kasa. Ami ka ntra mudjer di kasa, nsa rapasinhu. Mosi, nha sta kridita ma N ten 8 mes di tal, N ta munta tudu santu dia menu. N tinha más di más di kantu mai divia. N ta konta verdadi. Es ta obi verdadi pa fla, Ami ku ami primeru saltu ki N da na sugundu dja staba prieia. Dja sabe prenha sangi ka ta ben. Mi tudu ki N txia kasa ka ta da N ta fora bulisu. Aves ka ta odja novela ka ta deta. Ami N ta bai N ta fika kordadu N ta fika ku rádiu ku rádiu Musteru FM nu ta obi múzika N ka ta durmi. Mi timenti N ka ladu pitala N ka ta durmi. N ta fla klaru N ka ta durmi. Si N ka kumeu pamodi N ka ta gosta di bo ma si nau N mesmu ka gosta N ta kume sima ki fari gogo. Nau mo N pasa mo asin. Mozinhu konbersu ta sabi ta suguru. Aki N papia N ta fika ku fomi. Mozinhu ultimus tempu li sin dadi ki rapaz di Paris ben atxan ki nu kume agu nu pira nu divirti sabi. Mozinhu N sa ta kume ki nen kabalu N ka sabi si ka trazen ramedi di kume propi ma tambi kume N sa ta kume la trabadju N ta ba ku dos taxu ku laranja maçã N ta sai N ta sai ku ku gana txiga kasa pa N txiga pa N bai pa N ba kume ka mi go N sabi kusia go N ta kami tudu tren pa so N txiga N pui dentu gordura pan N rabenta Ami mosi ami tinda N tebri na na kadera pra Credo bo sta dodu Ami si N sta ku mulher N ka kume pamodi amor ka sta la ma si amor sta la ke N ta dau ben dau N sta na brincadeira Ami ta fika ta txora N sta kansa n sta kansa modi bo biro di trabadju oxi dexa ba kandesa biro ta xinta si sta eh omi ta kexa kila nton mambaia mambaia ta inboka pa ndai na furu so podi ser mozinho ka nho ami kila kusa ki pun na mundu nka ta kexa kusa ki ta dan vida nka ta skesi moda kumida nka ta brinka ku el ki for karni kabritu nka ta brinka ku el zekinha nka ta zekinha é uniku kusa propi ki N kustuma da ku pe di matu pa Santiagu pe na txon. Nho punta rapaz di nha zona ta fla nhos N ku ta kunpra N tenha N tenha kau di bendeba la Kau Verdi la mata Mozinha mi mi na txoma N fla N sta 10 ora di noti ki N fitxa nha N fitxa nha kau di bendi ki N ta dixi mi na txoma N fla Nelson mi N ten N ten lumi Mete lenha na fogera pa N ba pu lumi Ami lumi go mi nha nomi é lumi. Mozinhu, N txiga kasa, N panha dos litru grogu N bu na bai sa kosta sima N sta li N panha dos pelada rafogadu N bu na kosta N kanba o pe di xuxu Na kau más prigu ki ten na mundu N pui nha boka beju na prega Nha pistola na prega N kanba baxu Ma nha dos pistola ku faka ku maxin Ma so ku nha algen na sukuru N ka bai So ku nha na sukuru Nton N ta vira pa tras N ta sukundi N ta so medu. Kes kes tenpu, medu di di algen di di algen tiru propi. N kustuma baza pa banderu tiru mo buru. N ata ben la di saita N oia pa banderu ta ta luta, N sota banderu tiru, banderu fika la. Kel otu dia N bai N atxa banderu fladu fladu, N due N godi nha bala ki N gasta. Mosinhu N fla N kanba nho Santiagu, Santiagu ku pe na txon di kasa nha mai. Mamai fla si, abo, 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 abo pitada ta mata, pitada ta matau bu vida. N fla ma dia ki fladu di ki jetu dja mori, fla dja kume pitada ti ki dja da dja panha nfatu dja mori un bes. Pamodi fladu pitada ka mata ken ti oji. Pitada ta pa ken na mundu. Pitada ta pari. Pitada sabi dimas. Credo. Bo sima sta li bu da un, bu ben di trabadju bu da un fatu bu atxa kel pitada fresku ben labadu. Credo. Ma kila ke sai bro. Fim di mês ta txeu nem konta ku ta da. Kela é duedu. Xa ka papia di pitara ma di ki sima ta pensa mi ma mi ka konxi pitara. Pô, no papia di otu kusa. No papia na txia kasa. Otu na ta ben txia kasa, txia punha karni na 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 fogo. Bu kusa na rafogu ban da N ta da N ta da dos koxa di frangu na bandua ban N laba nha obu subi kama dieta N ta labanta la pa 10 ora N da mas un fardu Subi kama dieta 6 ora N da mas un fardu Se ba trabadju 10 ora N ta da mas un ban 10 ora dja é so é so fruta ki N ta kume ku bolu ku ke kusa Meia dia N da mas un ban 3 ora N ba da mas un ban U rostu pa kasa Nton la txiga mas un ban Fin di simana é so bebida. Fin di semana, sábadu é un kaminhu ki so é vida. Dia dimingu é so kume ti koka. Ami sábadu N ka ta mutu kume. Mi sábadu é pa N pila agu ti N pai ta koka. Nhos ba papia ti nhos koka. Nhos ka ta da-m bebida, nhos ka ta da nada. E ka da nho boka, e ta kome. E lebant'e mudjer pa N ba kasa di familia pa be pa fase-m kes paranoia la. Pa ba fla, ai ta bebe txeu, e ta fase kel-li, ta fase kel-la. N fla, pamo ka ta larga. Boka é di bo. E na bo di boka e ta kai. Ami é buru na txada. Fla. Bom gentis, bo tardi ter so bebê Mosinho ka nhos skese pa nho ba na nha kanal na youtube nho ba subscreve na nha kanal nho ta odja tudu nha vídeos tudu nha paranoia tudu nha brinkadera tudu nha konselho verdade pa fla nha kanal na youtube é verdade pa fla ma ka nhos skese tanbe ma dia 8 ke sábadu li ma nu ta da katxa ka era dintu paris ku ta pensa nos ke dia propi mi ki presidenti di paris fla ma nhos toi nos tudu nhos tudu ke ki sta la nho ba konpra nho bilheti nho ba. Tra nho bilheti, nho kunpra nho sapatu di feru. Mudjer ki tene maridu, nho ba ku pitadu, nho bai ku kaisinha di feru pa nho kaba pa omi kornu. Omi tanbe, nho dexa di putaria tanbe, nho bai nho bebe, nho bai nho ba kasa, nho ba rabenta mudjer la na kasa o nho ba ku nho mudjer. Ok? Nho no bai brinka ku gari, ku lavi, ku rapaz di koledona, ku di ki jetu, pamodi kel dia txuba ta txobe ku alanpra, ku tudu kusa. Nha fla nhos, livru ya da tenpu antigu na bida. Nho no bai, nho na brinka. Tudu nhas fan, nho no bai. Ami N ta kre ki nhas subi na palku pa tudu mundu grita di kel jetu. Pa grita Zeka Diabu. Mudjer nhos tanbe ki ki omi ka ta nho ku Zeka Diabu, nho grita Zeka Diabu undi sta? Mozinho, so brinkadera nho fika dretu. Ma ka nho kesi ja ja des na sabru li nu sta li, mas ka nho kesi tanbe ma dia 15 ma nu tene Kino Cabral tanbe li na Lixonburgu pa nu ba da kel bajon pa tudu konguladera. Ka nhos skese ma dia 15 tanbe nu ta sta la pa nu ba faze kes kos sabi tanbe. Ka nhos skese pa bo gosta di nsin dja nu fronta ku fama mosinhu. Dia 15 nu ten kusa bedju tanbe na Luxemburgo. Ka nhos skese. Nho fika dretu mosinhu. Dios ku nho, Dios ku mi. Dios en sima di tudu, ku trabadju, ku nos pitada, ku ruspetu tanbe, ku sabi di mudjer, mudjer pa ka sota. Enton nhos. Si bu mai é mudjer, pa ke maltrata mudjer?